Murat Bey Mersin'den geliyor. Kendisi eski bir hastam. Bugün kendisine yeni bir horlama protezi yaptık. Hemen soralım. Horlama protezinin üzerinde gibi sıkıntıları vardı. Protezden sonra hayatında neler değişti? Protezi taktıktan sonra sabah kalktığımdaki o eski yorgunluk hali geçti. Güne daha dinç başladım. Artı akşamları yemekten sonra falan TV izlerken uyku hali oluyordu. Yine sabahları kalktığımda yorgunluk, yani gün içerisinde yorgunluk hissi yaşayabiliyordum. Bunları yaşıyordum. Ama protezden sonra bunların hepsi gitti. Tabii ki bu anlattıklarımdan daha önemlisi, hayati önemli olan şey, bende ciddi uyku apnesi vardı ve horlama vardı. Horlama bir şekilde hani yalnız yatarsın, tolere edersin ama apne hayati risk taşıyan bir olay. Bunların tamamına yakını, yani apne %100 geçti. Horlamada bazen uyku pozisyonuna göre ufak tefek olabiliyor ama genel olaraktan çok memnunum. Evet. Çok şey değişti hayatımda. Evet. Zaten normalde sağlıklı insanlar da uykusunda horlayabilir. Mesela sırt üstü yattığımız zaman, yorgun olduğumuz zaman. Evet, pozisyon gereği. Bunları yaşamamız normal. Evet. O zaman çok teşekkür ederiz. Artık bir 4 sene sonra bir daha görüşmek üzere. Umarım. Sağ olun, Teşekkür sağ olun, ederim. sağ olun.